Papa, ich hätt do mol e paar Fragen über Frauen. Sehst du net, dass ich grad Zeitung les? Do is e brutal spannender Artikel über: Oho, der Aiwanger kommt zum Starkbierfest nach Landshut. Josef, der Michi is in einem sehr wichtigen Alter. Du solltest wirklich mol mit ihm das Aufklärungsgespräch führen über... Du weißt schon. Der Bua sollt das auf die gleiche Art und Weise rausfinden wie ich aa. Bist du dir da sicher? Du Richard, ich weiß net genau, was die da machen, aber ich glaub, der Papa gewinnt. Die dun schnackseln. Ach so. Vielleicht hast du recht. Gut, dass du damit zu mir kemma bist. Dei alter Herr kann nämlich mit Fug und Recht behaupten, dass er Experte auf dem Gebiet Frauen is. Michi, Weiber san genau wie der Kühlschrank. Ungefähr 1,70 groß, riechen manchmal nach Fisch. Die richtig guten san 2 Zentner schwer. Oh, besserer Vergleich. In Wirklichkeit is e Frau mehr wie e Bier. Riecht gut, schaut gut aus. Und wennst dann Pläschel in die Öffnung steckst, werd's feucht. Und man kriegt nie genug von einer. Darum schnappt man sich gleich das nächste Madel. Und dann hab ich gesagt, ja, du möchst e Radler. Und dann musst zuallererst zu mir vorbei, du Gschwollschädel. Solche perversen Leit wie du machen mich richtig krank.